Alhamdulillah, cè' bhungana asokkor dâ' ka Allah, atas kabellasânna Allah, partolonganna Allah. Alhamdulillah, koranganna apa Allah Pangèran, tarètan. Ya Allah, bin sakabbhina la èbâghi bi' Allah, sè palèng bhâghus èbâghi ka ghulâ bân sampèyan. Èparèngè iman Islam, èparèngè taufik hidayah kaangghuy salalu alako beccè', alako bhâghus, dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi, èparèngè Al-Qur'an, alhamdulillah. Ghân sampè' mangkèn èparèngè kasempatan bi' Allah kaangghuy ajhâlânnaghi odi', torè tarètan ghuna'aghi kasempatan terbaik panèka kaangghuy berbuat yang terbaik. Odi' panèka sakejjhâ', bâdâ bângkèddhâ, bâdâ omor, bâdâ bâtessa tarètan. Pong-pong ghulâ bân sampèyan ghi' ta' èkonè'è bân malaèkat maot. Ayo, padhâr-bhendhâr. Alhamdulillah. Kènga'è para rabu, para tarètan, odi' ghulâ bân sampèyan èkaparlo bi' Allah kaangghuy ibadah. Alhamdulillah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Engko' ta' dhâddhiyâghi jin bân manossa, dhâbuna Allah, kacuali kaangghuy ibadah ka Engko'. Alhamdulillah. Nèka sè èkaparlo, artèna torè ghulâ bân sampèyan sè ghi' èberri' kasempatan odi' è alam dhunnya, molaè dhâri konco'na obu' sampè' ka bun-bâbâna soko, lowar bân dhâlemma abâ', ghuna'aghi kaangghuy ngaollè nilai ibadah ka Allah. Alhamdulillah. Sè partama, ayo jâgâ atè ghulâ bân sampèyan, sè pagghuna beccè', sè pagghuna bhâghus. Mon bâdâ kèt-panyakèt, dhuli buwâng, sènga' jhâ' sampè' obu, tako' èghibâ matè, ma'. Ya Allah, andi' panyakèt ghendhâk sombong, rajâ anto, tadâ' komak laèn karato, jhâ' obu. Lakè'a binè'a, dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin." Sapa'a bhâi orèngnga, mon ghi' bâdâ'â ngèbâ ghendhâk bân sombong è dhâlem atèna, walaupun sateppong mèbher, walaupun sateppong ngabbher. Subhanallah. Ta' kèra ghellem maso' sowarghâ rèng nga' panèka, bhunten. Nèka kaghendhâghân sè coma sateppong ngabbher. Mon pas bân lim-dhalimma, pas ghi' pènter aghibâ, ghi' kaniajâ. Ya Allah, jhân jhâu kaulâ bân sampèyan sè maso' sowarghâ, tarètan. Makana pong-pong ghi' bisa tapangghi. Pong-pong ghi' bisa salèng paèmot satarètanan. Bhunten sènga' jhâ' kalèro paham, èngghi. Ghulâ sè negghu' mik nèka, tarètan. Bhunten. Wallahi, ta' aromasa beccè'an bân sampèyan, bhunten. Ghulâ hadir ka ka'enjâ jâ-ngajâ, sakèng padâ terro ngamriyâ barokah, tarètan. Sè kèyaè, sè ustad, sè rèng tanè, sè raddhin, sè kèro', sè lempo, sè koros, nèka ghi' padâ ta' èpangghi jhâ' sakemma sè maso'a sowarghâ kaadâ'. Paham èngghi? Makana mon karo aromasa lempowan bân rèng laèn, mara jhâ' dhâk-ghendhâk. Alèm bhâi ngala' sanyaman, adâ' lèdho', ngènyè' ka sè koros, polana lempo, dhâggi' polana soghi, pas ut-bâlâudhân, yem-kalèyemman, ngèthès ka sè ta' andi'. Kènga'è, Allah ta' parlo raddhin, Allah ta' parlo lempo, Allah ta' parlo soghi, makè koros, mèskèn, karè tolang ngadâ' ta' pa-apa. Sè èkaparlo Allah, beccè'na atèna, bhâghussa lakona. Alhamdulillah. Makè celleng kor la cè' beccè' tèngkana, obu. Makè raddhin glowing mon nyal-kènyol. La dhuli ngalèyaghi kobhurân marè. Kah, man katoman nè. Ya Allah, makè celleng obu, pola mè' sè celleng jiyâ sè rajâ barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghina. Nèka dhâbu pon dhi Kanjeng Nabi, "Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum." Kènga'è ommat, tamaso' rèng Tamburu Lao', Tamburu Dâjâ bân sakitarra, tamaso' rèng Tamburu Tèmor kèya. Dâ' iyâ, lè capo' kèya terro ka kèyaèna rè. Allah ta' ngabâsa polana bhâdhânna sè lempo otabâ koros. Ta' ngabâsa polana sè ronjhâng otabâ sè penthet. Sadhâjâna padâ è ajunan Allah, tadâ' lebbi, tadâ' korangnga. Wala ila suwarikum, Allah ta' ngabâsa mowana, mao raddhin ta' raddhin, mao celleng potè padâ bhâi. Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum, sè ènilai Allah beccè'en atèna. Alhamdulillah. Jârèya makana mon nyarèya binè kè'-lakè', nyarè sè beccè' atèna, jhâ' karo ghântheng mowana. Satèya bânnya' tokang tèpo. Èabâssaghi dhi jhâu, cora' ngaterbhâng. Dhing dâpa' ka semma'an, ya Allah, lè'èr ka bâbâna pagghun ambung rèya. Rèng dimma? Iyâ, mon ta' golongan Tamburu Lao'an rè, rèng dimma polè? Ghâllu ra ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Èterrossaghina. Alhamdulillah. Dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Matè bân odi' nèka ujiyân ka ghulâ bân sampèyan, tarètan, sènga' ngastètè, ngastètè. Jhâ' dhân-bâdhân. Ghulâ bân sampèyan samangkèn èberri' kasempadhân odi' bi' Allah, lagghu' bâllu malem, endâ' ta' endâ' pagghun matè, kènga'è, kènga'è pagghun matè. Ya Allah, ghulâ mandeng ngabâssaghi ka tèmor, bânnè ta' parlo nèka ngabâssaghi sampèyan. Cora'-cora'an sampèyan sè korsè panèka la ta' kèra abit polè. Mon ca' dhâri mowana, ella la ta' kèra abit, mon ta' dhâggi' la lagghuna cora'an dhiyâ. Yap-siyap èngghi. Sènga', sènga' yap-siyap. Mon katèl koko wa' sè ngèbâ'â sampèyan. Insyaallah mon ghulâ modiyân, tarètan. Amin ya rabbal alamin. Tinggal-tinggal ghulâ ta' bisa rè-èrèyan, makè sampèyan pas mangkana kaadâ', bhunten ghulâ ta' rè-èrèna, èyatorè, èyatorè. Allahumma sholli ala Muhammad. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kematian bân kehidupan semata-mata kaangghuy ngoji ghulâ bân sampèyan. Èoji dâ' remma, ayyukum ahsanu amala. Bâ' sè kemma di antara bâ'na, wahai tang kabulâ, sè palèng beccè', sè palèng bhâghus lakona. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan odi' è alam dhunnya sampè' ka patèna panèka, pada hakikatnya teppa'na èlomba, teppa'na èyaddhu bi' Allah. Bâ' sè kemma sè bhâghus lakona, sè kemma sè tamporat lèng-lèng lakona, sè bhâghus ghu'-lagghu' èsadhiyâ'ân kennengngan sè anyama sowarghâ, sè jhubâ' èkennèyan kennengngan pèlè dhibi'. Ta' ro'-noro' engko'. Bâgiyân lakè'an mèlè sowarghâ naraka. Tao kèya sampèyan mèlè. Makè lèng-tèlèng nga' rowa padâ tao mèlè, tè. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâgiyân bu-ibu ka sowarghâ'â ka naraka'a? Iyâ, berarti ter-pènter rèng dinna' rèya. Iyâ, tapè dântè' ghâllu. Mon karo pèlèna ka sowarghâ, èntè' ghâllu. Mon ta' akor bân lakona, iyâ karè ajiyâ nyaman caca bâceng. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Makana bi' Ghustè Allah èpessen, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin." Ya Allah, mon pajhât ghulâ bân sampèyan jelas karebbhâ, teppa' sajjhâna, ongghu ka sowarghâ'â, ayo jhâ' tè'-dântè'an. Pong-pong ghi' ta' èkonè'è bân malaèkat maot, ayo ghulâ bân sampèyan jhâ' tè'-dântè'an. Dhâbuna Allah, "Wasari'u," dhuliyân, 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 ghâncangan, dhuli rebbhu' pangaporana Allah. Artèna, tarètan, jhâlânin odi' panèka kalabân ghântheng, mon tapalèco' alako sala, alako dhusa, jhâ' ngoca' lagghu' dhu malem sè atobhâdhâ. Segera ambil tindakan, rebbhu' pangaporana Ghustè Allah. Bahkan pessenna Allah ka ghulâ bân sampèyan, bânnè karo rebbhu'ân dâ' remma sè èsapora'a Allah, tapè ghulâ bân sampèyan pongghi odi' è alam dhunnya, ayo rebbhu'ân jhung dhuli ngaollèyan sowarghâ. Ayo sowarghâ rebbhu' molaè dhi samangkèn, dhâbuna Allah. Carana dâ' remma? Lakonè sè bhâghus, ondurin sè jhubâ'. Ghu ta' karo nèka tugassa ghulâ bân sampèyan odi'. Lakonè sè bhâghus, ondurin sè jhubâ'. Lakonè sè èpakon Allah, ondurin sè èlarang Allah. Ghu ta' la marè. Jhâ' karo nèka sè èsoro, kèng ghulâ bân sampèyan pengko, kombel, katopowan bâlât, cengkal. La tao jhâ' tabuna tatangghâ ghi' lè'-colè'. Rèng dimma jiyâ? Mon bânnè rèng Tamburu Lao'an, rèng dimma polè? Ghâllu ra ghâllu. Dhu, makè ngalènga ta' parcajâ. Dimmowa jiyâ la paddhâng la. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah, la tao èbâlâi molaè lambâ' jhâ' arasanan jhubâ'na tatangghâ rè dhusa rajâ, ghi' èghu'-ghângghu' bhâi. Kèng la ta' nemmo lako dâ' remma. Jhâ' rèng kadhâng-kadhâng rè'-narè' jâtèya rèya ta' nemmo lako, adârângghâ' ka jhu bârâ', adârângghâ' ka jhu tèmor. Bâdâ bâ'na, yâ, Lè', sambi bit madhâl bit bibir, ro. Bâdâ, Fuk, bâdâ. Apa-apa, ndula ya' ghâtel kabbhi. Nyarèngnga ka otan, toju' ra dâ' enna' sèt-sètta. Kotolè duwâ', tatangghâna sè bâdhuk ngabi' mon 20. Yâ lakona. Lèlè bâlâi molaè lambâ' bânnè karo ghulâ, bânnè karo Kè Mujib. Sampè' Kè Nur palèman ka ajunan Allah, pajhât la malolo tiap pangajiyân. Ambu jhâ' la ghibah bhâi, ambu jhâ' la rasanan bhâi, èkabangkrut. Pakellar sampèyan sè asojud ta' ambu di sajâdâna. Pakellar hatam Qur'an bân arè. Mon palo 10.000 bân arè maca sholawat, kèng mon ghi' ta' jherrâ'â sarasanan jhubâ'na tatangghâ. Wallahi, ghulâ bân sampèyan malarat sè dhâddhi rèng bhâjhrâ salamet dhunnya akhèrat. Abâsa la pola, èkabangkrut. Setiap ghulâ bân sampèyan arasanan jhubâ'na orèng, kabhâghusânna ghulâ bân sampèyan èallè bi' Allah, èbâghi ka orèng sè èrasanè. Ya Allah, mon ta' cokop sè èghâbây bâjârân, ghu ta' kajhubâ'na orèng sè èrasanè rowa jhâ' ètompo' ka ghulâ bân sampèyan. Torè pèkkèr, mon pajhât nga' panèka hokomma mè' ghendheng ghâllun paghi' kalako. Sala abâ' rogi, orèng laèn jhân ontong. Ya Allah, torè tarètan, èngghi ghulâ bân sampèyan samangkèn nyaman. Ghi' odi' è alam dhunnya, tampè dântè' ghâllu. Sè èabâsaghin bârâs sehat samangkèn belum tanto dâpa' ka compo'na arètè. Tanya'aghin ka sopir ghulâ karo, majhâdhi' andi' bâri'. Ya Allah, ghi' asolat Jum'at. Marè asar. Ghi' salat asar ghi' berjamaah. 4.30 ghi' ngembhân kompoyya. Kol 5 biyasana andi' mala-malan maso' ka kamarra. Sampè' maghrib ètè'-dântè' ta' kalowar. Lè temmo ghâ'-ghâlâghâ'ân. Èghibâ ka masakè', dilarikan ka Pamekasan. Lè molèna ghu ta' sekitar 11, 12, matè. Matè. Makana kènga'è, bhunten bânnè kèng lebbi èbher. Bânnè sakèng kana ajhuwâl bhânta è kèyaè ka bârâ' ka tèmor acaramah. Sakèng èkaterro beccè'en, sakèng èkaterro bhâghussa, èkaterro èkabhârengnga, kèng terro along-polonga dhunnya akhèrat sampè' ka sowarghâna Allah. Bhunten, bhunten, jhâ' ca'-ca'an bhâlâ ta' bhâlâ, tarètan. Ghulâ bân sampèyan satarètanan padâ kabulâna Allah sè beriman, padâ ommatta Ghustè Rasulullah sè ghi' ngèrèng lalampan. Alhamdulillah, ya Allah, mandhâr èparèngana ro'-toro' oca' ghulâ bân sampèyan. Alhamdulillah. Makana pessenna Allah nang Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih." Tang kabulâ kabbhi sè padâ iman, termasuk ghulâ bân sampèyan, dhâri bellas nèser Allah èdhikanè bi' Allah. Tang kabulâ sè padâ iman kabbhi, mara ma'lè ta' padâ bân hèwan, mara ma'lè ta' padâ bân rèng kapèr, mara ma'lè ta' padâ bân rèng palang bân rèng kalèr. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Paghântheng takwana bâ'na ka sèngko', dhâbuna Ghustè Allah. Alhamdulillah. Jâ-kajâ, jâ-kajâ èngghi non. Makè rèpot-rèpot, makè ruwet, bhunga'a, sossa'a, sènga' jhâ' sampè' ngorangè pangabhâktè dâ' ka ajunan Allah. Makè mabâdâ'â hol, bâdâ'â karjâ, bâdâ'â napa, sènga' jhâ' kaloppaè solatta tarotama. Alhamdulillah. Lebbi tan-tarètan sè kenceng pernah è por-dâpor mon bâdâ lakona tatangghâ, sènga' jhâ' pas mapetteng sampèyan. Kadhâng-kadhâng molaè andi' lagghu pas sampè' compet arè ta' jâgâ sakalè adâ' entomang. Èlang dhuhur bân asar, torè ra salèng paèmot satarètanan. Mon teppa'na parlo bâdâ karjâ, "Buk, Buk, bâ'na jâgâ ghâllu, Buk. Asolat dhuhur ghâllu, Buk. Dinah è dinna' engko' sè aghântèya, mayu tè-ghântè. Dhâggi' bâ'na marè asolat dâ' enna' iyâ, Buk. Engko' karèna." Dâ' iyâ ra karjâ sama. Ya Allah, jhâ' rèng kadhâng-kadhâng dhing la ètohuwin bân satowa neng è adâ'na tomang, pas sangodâ jân nyèngghâ ta' nyandher sakalè. Ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Salèng jâgâ'aghi, salèng paèmot satarètanan. Anapa? Karna ghulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' neng akhèrat bhâkal ollè èdhi dhâri Ghustè Allah, rekomendasi Ghustè Rasulullah, "Yasyfa'u ba'duhum ba'dha." Kaistimewaanna ommatta Kanjeng Nabi neng akhèrat ghu'-lagghu' bisa saling memberikan syafaat satu dengan yang lain. Alhamdulillah. Makana tapangghina ghulâ bân sampèyan samangkèn panèka lebbi bân Syekhonal Mukarram Kyai Haji Zainuddin Bakri. Torè kabhunga sokkorèn, mandhâr moghâ ghu'-lagghu'. Iyâ mon sampèyan bhâjrâ, ghulâ angkèsaghi, ghulâ tolongin, syafaatin. Mon ghulâ bhâjrâ, insyaallah sampèyan bhâkal tamaso' ka golongan orèng sè jhughân ollè syafaat. Amin ya rabbal. Nèka parlona along-polong satarètanan, èdhilâ'aghin, èpaddhângaghin bi' Allah. Persaudaraan kita è alam dhunnya akan menjadi modal persaudaraan kita juga di akhirat. Sè akor è alam dhunnya bhâkal akor neng akhèrat. Sè ta' akor è alam dhunnya pagghun bhâkal ta' akor sampè' ka akhèrat. Kènga'è oca' ghulâ panèka, tarètan. Nèka sè èmaksod Kanjeng Nabi, "Al-arwahu junudun mujannadah." Kabâdâ'ânna roh ghu'-lagghu' neng alam akhèrat nèka pagghun apolong bân kor-akorra bâng-sèbâng. Sè akor è alam dhunnya pagghun akor neng akhèrat, sè ta' akor è alam dhunnya enjâ' pagghun mongkor neng akhèrat. Ontong bhâjrâ ghulâ bân sampèyan ghi' èkasokanè bi' Allah kaangghuy ghi' tapangghi along-polong bân ghuru-ghuru kita, para masyayikh, kèyaè-kèyaè kita. Alhamdulillah. La, jân segghut, jân bhâghus, tarètan. Artèna, sanajjân tadâ' acara, mon sampèyan teppa'na loddhâng sempat, coba acabis ka Binowa, acabis ka Ghârung. Napè, Ma', bhunten, Kèyaè, kèng kerrong nyambhung atè dâ' ka ajunan ngambriya barokana. Dâ' iyâ, pajhur-jhujhur. Ta' osa pahajun-ojun ngèbâ jhâghung ghân lè massak, ta' osa, Ma'. Iyâ napa la kèng bâdâ buwâ' pèkkep, dâ' iyâ. Iyâ, mon kèng ètola' bân Kè Mojib, ella jhâ' kènè' atè, mangkat ka Tamberru, pagghun nemmo bâddhâ è dissa'. Dâ' iyâ, alhamdulillah. Artèna ghulâ bân sampèyan mabâdâ acara napa bhâi, paèhlas, paros-loros. Sènga', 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 jhâ' nakarana bârâ' tèmor, paongghu èhlas karna Allah, alhamdulillah. Lillah, karna hanya lalakon sè ikhlas karna Allah sè bhâkal katarèma samporna è ajunanna Allah, samporna sampè' ka barokah bân ghânjhârânna, samporna sè odi' jhughân samporna sè sèdhâ. Amin ya rabbal alamin. Mèla dipanèka para rabu, para tarètan, pong-pong ghulâ bân sampèyan teppa'na èpaèmot bi' Allah malalui acara samangkèn. Ayo, sè bâdâ nèka paddhângaghin bellas nèserra ghulâ bân sampèyan ka bângatowana bâng-sèbâng. Amin ya rabbal. Mon ta' ghulâ bân sampèyan sè bellassa ka bângatowa, mon ta' ghulâ bân sampèyan sè bellassa ka tan-tarètan bân bhâlâ, èpassra'aghin ka pasèra bângatowa bhâlân ghulâ bân sampèyan? Bâghiyâ ka orèng. Ta' kèra ngurus, tè. Napa kellar? Mon parlo sampèyan nyogo', ta' langkong, tè, motoro' emma' bâdâ makamma bâdâ è budi compo'na sampèyan, sambi bâ-tebbâin, patèhaèn, bân arè tekka' sakalèyan, tè, iyut ngurus emman kakè ta' èkowa. Ma' ajâ dhibi' ta' karèbâng. Ghâllu ra ghâllu. Mon bânnè potona dhibi' malarat. Mon bânnè bhâlâna dhibi', tan-tarètanna dhibi' malarat. Maka dhâri panèka ghulâ bân sampèyan torè pong-pong ghi' bherri' kasempadhân kaangghuy bisa adu'a'aghin orèng-orèng sè sèdhâ. Ayo ghuna'aghin. Tinggal makè ro Madhurâ, Bu, Ibu. Ta' osa ngangghuy ca' Arab. Marè salat dhuhur, wiridan-wiridan angka' tanangnga, "Ya Allah, rèng seppo abdhina Jumadin bin Masnu, nyo'ona tarèma'aghin kabhâghusânna, ya Allah. Sapora'aghin sala bân dhusana. Patèra' jembhâr kobhurânna, dhâddhiyâghi ahli sowarghâ. Abdhina potona, ya Allah, mandhâr terros dhâddhiyâ poto sè barokah." Cokop pamator, Al-Fatihah. Ta' la marè. Lu jâ' karo ngoca' dâ' iyâ. Masa' èkamalarat? Huh, mon soro abhânta neng è rung-bârung mè' pènter. Karo soro adu'a nga' jârèya ka Pangèran ta' tao. Ta' kèng lebbhâng ka'a. Ghâllu ra ghâllu. Dhu, èbâlâna apa mon karo èbâlâna ca' Madhurâ nga' jiyâ pas ngoca' ta' tao. Makana la-bâlâ beccè' nga' nèka torè pas amallaghi, tarètan, ma'lè jellas barokana èparèngaghi bi' Allah ka ghulâ bân sampèyan. Jhâ' ro-serrowan odi' panèka pon tanèngan dhâri Allah. Sè pentèng sokkorèn èlmo sè èkaollè, sanajjhân sakeccap du keccap lakonè, insyaallah bhâkal èparèngaghi manfaat bân barokana bi' Allah. Bânnè karo ka ghulâ bân sampèyan, tapè ka poto-poto ghulâ bân sampèyan sè samangkèn ghi' na'-kana' cèng-lèccèngan nga' panèka. Insyaallah, barokana ghulâ bân sampèyan beccè' bhâghus ka Allah, bhâkal èparèngè poto sè jhughân barokah. Amin, ya rabbal alamin. Pajhât sè èdhântè' rèng kobhur du'ana, tarètan, ènggi. Sènga', sènga', dina makè ta' ngangghuy ca' Arab. Kènga'è, mon parlo catet molaè marè dhi pangajiân panèka. Pasèra'an bângatowa molaè bâ-amba ju'-juju' ghulâ bân sampèyan catet lakè' binè'. Pas patoro', la mèna tèngaghi, Cong, du'um mon rèng kalèma berri'in neng pabhâjângan, berri' tongèbâng satatangghâ'ân satarètanan. Pola mè' sempat tekka' sakalèyan saarè samalem Fatihah. Ongghuwân, tarètan, mon pèlak ghulâ bân sampèyan ka bângatowana, mon lambâ' ka bângatowa, segghut adu'aaghi, segghut matèhaèn, insyaallah akan ada perubahan, barokah odi'na ghulâ bân sampèyan. Kèng mon celleng molos rang-rang sè enga'a ka bângatowa, amba' sossana, iyâ. Amba' sossana. Abâ' ongghuwân, tè, bânnya' orèng odi' sossa, ta' nemmo bât-bâdân bârâ' tèmor. Panyabâbbhâ karna korang pèlak ka bângatowana. Ya Allah, kadhâng-kadhâng mè' matèhana, jhâ' kadhâng-kadhâng nyadhâkaè arebbhâin bhâi malarat. Makana tandhâ-tandhâna bahwa Jumadin panèka orèng sè èkasokanè Allah, potona ghi' parèngè èmot, potona ghi' parèngè èsto, potona ghi' parèngè tarèsna, potona ghi' parèngè cinta, kaangghuy terros adu'aaghi dâ' ka Ghustè Allah kalabân acara sè buwâri samangkèn. Sènga' terrossaghi bân bâktona jhâ' kaloppaè, jhâ' pas ambu polana la marè mabâdâ pangajiân sè buwâri pas ambu. Terrossaghi. Alhamdulillah. Sè nomer duwâ', ghân ka'imma mampuna sambi sadhâkaèn. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sapanèka tarètan. Lebbi malem Jum'at, tekka' karo nasè' saoterna pèrèng. Sadhekaè rebbhâin, alhamdulillah. Ta' sempat arebbhâ ka dhâlemma kèyaè. Iyâ, ta' arapa bâdâ na'-kana' yatim ngalèmbâ', jhuluin pèssè 10.000. "Ya', Cong, kènèng ka jhâjhân," niyat dhilem atèna, kèng nyadheka'ana bângatowa. Alhamdulillah. Nèka ghântheng. Bâdâ rèng ngemmès dâteng, jhâ' nya'-bânnya' dhungngèng. La jhuluwaghi 5.000, 10.000, niyadhi arebbhâ'na bângatowa. Ghu ta' cè' ghânthengnga. Jhâ' sampèyan ghi' bânnya' bhânta, dhi kamma sampèyan pola diparagâ'ân. Ghi' kowa lakè'. Ya Allah, pèssè ghi' tadâ' parasaan orèng laèn. Ya, mara-mara. Pong-pong ghi' bisa salèng paèmot. Ghulâ makè compo' sapanèka, orèng nga' napa bhâi mon dâteng mè' la èberri'in, ma'. Alhamdulillah. Bâdâ kadhâng-kadhâng kèng teppa'na èojhi kadhâng bi' Allah. Sènga' ngastètè sampèyan èngghi. Jhâ' bâ'-jhubâ' panyangka. Sènga', sènga'. Lebbi ka orèng ngemmès. Ghulâ sèttong bâkto tarètan kadâtengngan orèng ngemmès. Rèng ngemmès panèka ngodâ soghâ' ghâghâ'. Palèng coma seppowan sakonè' bân Kè Masduk ghi' bhuru panèka orèngnga. Ana calana, kalambhina ghântheng. Ngolok salam, "Assalamualaikum." Èjâwâb bi', "Waalaikumsalam. Napa, Ma'?" "Kèyaè, dhân ghulâ bânnè sakèng karna tadâ' sè èkakana, Kèyaè. Kèng èkasangowa ibâdâ, ghâbây bâ-tambâna bâlânjhâ, èghâbây kaangghuy ini itu sakalowarga. Nyo'ona barokana èberri' bi' ghulâ 10.000, Ma'." Dhing èberri' 10.000, ta' dhuli nyèngghâ, paghi' jheng-manjheng, ghi' nyetthok ka budi neng calanana. Èpasèttong bân pèssèna dhibi', subhanallah, mon kèng ta' bisa ajâgâ atè palang. Pèssè sè ècetthok panèka è dhâlem dompètta, molaè dhâri atosan, èkettan, dupolowan, ghenna' apè-tampè, tarètan. Ya Allah. Engko' rè berarti teppa'na èojhi. Bâ' sabbhâr engko', bâ' narèma'a. Tang sadhekka 10.000, èbukka'è tang adâ'ân, pas ètampè bân atosan, èkettan, dupolowan. Ya Allah, arèya orèng ngemmès apa-apa can pèkkèr. Ongghuwân, tarètan, bânnè karo 500, makè bârâmpa juta bâdâ pèssèna. Adâ' pèssè bu'-lembu'en. Ya Allah. Ètapet dhâdhâ. Subhanallah. Ka'dinto kabulâna ajunan. Kèng ngojhi abdhina ajunan, Ghustè. Narèma abdhina. Mandhâr ollèya barokana, kowa ca'na lemmatè karo. Ya Allah. Mon kèng orèng sè sabiyasa, ghu marè jhuluin ta' pas ondur, tèngghi. Tapè panèka bânnè pas ondur, sakalangkong kèyaè, paghi' nyetthok èko, paghi' èpasèttong, ghu ta' pèssèna atosan ra-mèra bân èkettan du-biru sabhârâng. Ya Allah, arèya bânnè rèng sabiyasa can pèkkèr. Ya Allah, makana ngastètè, ngastètè. Paongghu èhlas, paongghu èhlas karna Allah. "Faman kana yarju liqa'a rabbih, falya'mal amalan shaliha." Mon terro paraddhuwâ ka Allah, maka pabeccè' lakona, pabeccè' lakona. "Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Pamornè èhlas karna Allah, jhâ' por-camporè laèn. Amin ya rabbal alamin. Sè nomer duwâ', sadhâkaèn rabbâin. Alhamdulillah. Sè nomer tello', torè bângatowana ghulâ bân sampèyan bâng-sèbâng. Sambi tar-èntarè, sambi ngo'-congngo', sambi bâng-sambângè. Enca' neng Madhurâ, palèng buru nyalasè, tekka' samènggu sakalèyan ka kobhurân, alhamdulillah. Ghulâ cè' bhungana mon panjhennengngan tan-tarètan bisa ngèbâ tra-pottra nè'-kènè' ngapa nè? Ngapa nè sè nè'-kènè' sè èkorsè panè? Ya Allah, bhâkta panèka mon entar ka kobhurân nyalasè. Ngartèya ta' ngartèya bâlâi rèya, Cong, maka majuju'en, arèya ju' lakè'en, arèya ju' binè'en, kabâlâ ka to-poto sè bu'-lebbu'. Insyaallah saghu'-lagghu'en. Sadhibâsana na' poto sè ampon ollè tor-totor nga' panèka bhâkal èmot jhâ' andi' juju' sè anyama panèka. Wa' maka madhissa, engko' bilân toman èbâlâi bi' emma'. Alhamdulillah. Nèka parlona. Makana ghulâ segghut ngettes neng è pangajiyân, Manggil na'-kana' nè'-kènè' nga' panèka ètanya'aghi, "Sapa nyamana embana bâ'en, Cong?" Bânnya' ta' tao ka nyamana embana, la. Ongghuwân, tè. Matè ya èngghi. Bâdâ dimma makamma ta' onèng. Iku, ya Allah, kamma ta' mambana lekka la ta' tao. Berarti emma'an rè ta' ngajhâri sakalè. Makana matoro'a, matoro'a. Jhâ' pegghâ'. Jhâ' papegghâ' hubunganna na' poto bân bângatowana, walaupun mereka ta' jhâpo' bâktona odi'in. Paleng tidak kennalaghin è dimma astana, dimma kobhurna, kabâlâ sapa nyamana. Alhamdulillah, nèka parlo penting, tarètan. Poto sè ta' pegghâ'in hubungan bân bângatowana, insyaallah bhâkal dhâddhi poto sè barokah. Santrè sè ta' megghâ'in hubungan bân ghuruna, insyaallah bhâkal dhâddhi santrè sè barokah. Amin, ya rabbal alamin. Sè terakhir, ghulâ matora, sènga' bânnya' hal-hal sè sanget èkabâtèrèn ka budi dhâri mangkèn panèka, tarètan. Bahkan bâdâ isu-isu neng bulân dâteng panèka bhâkal bâdâ'â pa-ponapa. Bhâkal bâdâ'â pa-ponapa. Ca'èpon tsunami neng laut pantai selatan Samudra Hindia. Mandhâr parèngna mat-salamet, èngghi. Ya Allah, mon pas ngampak sajâ-rajâna dâpa' ka Madhurâ, pakowa'a kabâdâ'ân panèka. Ya Allah, mandhâr parèngna mat-salamet. Amin, ya rabbal alamin. Makana nyo'ona dâ' ka para tokoh masyarakat, para kiyaè, para seppo. Ayo, pabur-lebur aparnyo'onan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'aaghin molaè dâri abâ' sampè' sadhâjâna tan-tarètan muslimin muslimat di mana pun mereka berada. Du'aaghin ka Ghustè Allah, mandhâr èparèngna bhâjrâ salamet. Amin, ya rabbal alamin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Padâ rabu kiyaèna ngèstowaghi towan romana, nyo'onaghi bângaseppona, moghâ sadhâjâ kèngènga bânnya' barokana. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ampon, ta' bisa nerrossaghi. Sapanèka, hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.